איז געווען די זעלבע זאך ווי ס'איז געווען אין שכם, איז די זעלבע זאך געווען אין חברון, וואס האבן צווישן זיך ביידע שטעט זענען אפגעקויפט געווארן דורך אידן בכסף מלא, און ס'איז אריינגעשריבן נישט נאר אין תורה שבעל פה, דאס שטייט אין דער בייבל להבדיל אין תורה שבכתב, סיי שכם און סיי חברון, און אויף ביידע שטעט שטייט אין מדרשים אז מען דארף זיך היטן ווארום דאס איז א מקום מוכרח צו עניינים בלתי טובים, אז פריער געווען די תקלה אין שכם, דערנאך איז געווארן א מעשה מיט חברון, האט מען מכריז געווען בכל התוקף און מכריז געווען הבדלה נאכן געטענה'ט אז מה דאך אז אראבער מעגן האבן א דירה אין ירושלים און אין תל אביב ובכל מקום שהוא, איז א דבר המתקבל בכל העולם כולו אז א איד מעג זיך באזעצן אין חברון. נישט נאר אין חברון, מעג זיך באזעצן אין רבת עמון, מעג זיך באזעצן אין מצרים, אין אלכסנדריה של מצרים, מעג זיך באזעצן אין באגדאד, אט דאס איז על פי דרך העולם. מען רעדט אבער ווען בנוגע צו חברון, איז דאך קיין שייכות נישט, דארט איז דער גאנצער שליטה געפינט זיך בידי בני ישראל, ס'האט פון אלעמאל אן געהערט אידן, כאמור ווי שטייט אין חומש אז דאס איז א אידישע שטאט פון ימי אברהם אבינו אן, ארבע מאות שקל כסף עובר לסוחר וואס גייט אן בכל המדינות, און וואס האט מען געטענה'ט אז די הפקר וואס איז דא אויף זיי שטר מכירה איצטער וואס געהערט צו אידן מעגן זיך דארט אידן באזעצן, וואס ווען מען שטעלט זיך בתוקף וואלט מען דאס נישט געקאנט אפשלאגן. האט געדויערט עטליכע טעג, איז גלייך ארויס די הכרזה אז נישט דאס האט מען געמיינט, פריער ארויס מיט א גאנצן תוקף, און דער עיקר מיט א מילתא דמסתברא, א זאך וואס האט א שטר מכירה אויף א הויז, וואס אט דער שטר מכירה איז אנערקענט פון אלעמען, וואס די הויז האט יורשים פון דעם באלעבאס וואס האט אפגעקויפט די הויז, און ער וויל זיך דארט באזעצן, און על פי החוק וואס די ממשלה דארף באשיצן אירע תושבים, איז מען מחויב געבן אים די גאנצע הגנה און די באווארעניש ער זאל דארטן קענען לעבן במנוחה ובשמחה ובטוב לבב. און אז אבי וואלטן געזען מען מיינט עס מיט אן אמת וואלט עס אזוי דורכגעגאנגען. איז גלייך ווי געזאגט פריער אמאל פלעגט מען אפגעווארטן דריי חדשים דערנאך האט מען געזען די לחצים נישט פון וואשינגטאן פון קוביאק פון די ערבים פון די צפון טיפות חלב מכל הצדדים מער נישט וואס דאס איז א ממוצע דורך זיי גייט נישט וואשינגטאן נישט פארקאכט אין אראבער נישט וואשינגטאן פארקאכט אין חברון מיט אלע איבעריגע עניינים אבער דורך זיי גייט דאס און דא גייט מען זיך ווי כאמור אז מען גייט אויף א וועג איז וואס נראית גוררת מצוה גוררת מצוה און מי שיש לו מאתים שרוצה ד' מאות איז דורכגעגאנגען רגע כנעבר א טאג צוויי און דריי האט מען אנגעהויבן גליטשן זיך אויכעט דרגה אחר דרגה. פריער האט מען געזאגט אז מ'וועט עס נאך באטראכטן, דאס איז מער נישט ווי גערעדט. דערנאך האט מען געזאגט אז מ'האט שוין באטראכט. וואס איז מען געקומען מיט די החלטה אז דאס איז א ענין וואס דאס איז א החלטה אין טעאריע, אין פרינציפ. בנוגע אבער לפועל וועט מען זיך מיישב זיין ווען און וואס און ווי אזוי. דערנאך קומט מען אבער מאחורי הפרגוד און מ'טענה'ט, דו אליין האסט געזאגט אז צו דעם שלום וועסטו אלץ זאגן, און דו אליין האסט געזאגט אז דער חוזה פון קעמפ דעיוויד איז דער אין למעלה אין אמת, אזא מין גליק אז ס'קאן גאר קיין גרעסערע גליק נישט זיין, דארף זיך פאטשן אויף די פלייצע, זאגן מזל טוב, פראווען א באנקעט, מאכן חגיגות, געבן מדרשים, מיט כל העניינים שבדבר. איז וואס איז מיטאמאל געווארן דער שינוי אז דווקא אויף דערויף? היינו סכנה דעם גאנצן שלום צום חברה. און וואס האנדלט זיך דאס וועגן פינף הייזער? צו זעקס הייזער? צו זיבן הייזער? און ס'האלט אט אט ס'נישט דער פשט וואס לא יכלה ולא ישתכח, הלוואי וואלט דאס דערביי געהאלטן. מען זוכט א הסברה פארוואס מ'וועט דאס אפלייגן, דערנאך אז מ'וועט דאס אפלייגן וועט מען זען וואס וועט זיין מארגן און איבערמארגן און איבער-איבערמארגן, און דערנאך וועט מסתם דער אייבערשטער העלפן מ'וועט געפינען עפעס אן אנדער סארט תירוץ, אבער אין וואס פאר א כיוון, אין וואס פאר א ריכטונג, אין דער ריכטונג.